Exɔe se be dukɔ geɖewo gbale to dzi be yewoagase Mawu ƒe gbe. Je crois que bon nombre de personnes sont encore à l'écoute pour écouter la voix de Dieu. Yehowa Mawu eyra mi le wetrɔ ya. Éternel Dieu vous a tous bénis ce soir, Elabe ewɔ nu gãwo na mi. car il a fait de grandes choses pour nous. Ekplɔ mi le kɔsiɖa ɖeka ƒe mɔzɔzɔ me. Il nous a conduits durant toute une semaine. Egbe nyi ŋkeke atɔ̃lia. Aujourd'hui, c'est le cinquième jour. Esɔe la nyi ŋkeke adelia. Demain fera le sixième jour. Eye kɔsiɖagbe la nyi ŋkeke amadrelia. Dimanche sera le septième jour. Elabe ŋkeke amadre ye le kɔsiɖa ɖeka me. Car il y a 7 jours dans une semaine. Ta nenyi be Mawu kplɔ kaka kɔsiɖa va wu enu la. Alors si Dieu t'a conduit jusqu'à la fin de la semaine, Nye be amenuveve gã aɖe ye wònyi. Il faut le savoir que c'est une grande grâce. Ta Yesu yra wo le afi sia afi ke ne le. Alors Jésus t'a béni partout où tu te trouves. Wòle se nɔviwo kple wò subɔla Mawu ƒe ame Okuto Kɔdzo Germain ƒe gbe. Tu écoutes la voix du serviteur, l'homme de Dieu, Okuto Kwadjovi Germain, Kple eviawo ƒe gbe. Avec ses collaborateurs. To Mawu ƒe amenuveve me la. Par la grâce de Dieu, Nye kpakple yɔfo Anku Agbo. Moi avec le frère Ankou Agbo, Pasteur Kɔsi Oda. Le pasteur Kossi Oda, Ye va mɔa dzi egbea. Qui sont venus à la radio Be miasɔ Mawu gbagbe la ƒe nya akɔ na mi. Pour vous donner Dieu vivant, la parole de Dieu vivant. Miasɔ Mawu gbagbe la ƒe nya akɔ na mía katã. Pour donner la parole de Dieu vivant, Míawo hã míele me. Nous aussi nous sommes inclus. Abe aleke ne nye kokoko ene la. Comme vous le savez, Mi metso teƒe bubu aɖeke o. Nous ne venons d'une nulle part. Mi tso ave pozo ƒe anyigba dzi. Nous venons de la terre d'Avepozo, Togo Lome. Togo, Lomé. No gbogbo va ɖo Lome be ekɔ ɖe sia ɖe mea. Partout où tu te trouves dans le continent, Bia se be ye gbɔna ɖe ave pozo ƒe anyigba dzi. Demande à ce que tu t'en vas sur la terre d'Avepozo. Eye no va ɖo ave pozo la. Une fois arrivé à Avepozo, Na to Ibo mɔnu nenye be wo ŋutɔ ne sɔ ʋu ne sɔ mɔ. Vous vous arrêtez au niveau de Ibomon si vous-même vous avez votre véhicule ou moto. Alo ne o do ʋu o do mɔ la gblɔ be yeaɖi le Ibo mɔnu. Ou bien si c'est un taxi ou bien moto que vous avez pris, demandez à ce que vous allez vous arrêter au niveau de Ibomonu. Eye no ɖi la nabia se be yeyina ɖe église Jésus Prince de la Paix. Une fois arrivé là-bas, demandez à ce que vous allez à l'église Jésus Prince de la Paix. Ekema woakplɔ va ɖo dedie. Et alors on va vous conduire sain et sauf. Ɛ me da akpe na Mawu be mekpɔ le amewo dome. Je remercie Dieu de ce que j'étais vu parmi la foule. Yehowa Mawu ne yra o. Que Dieu vous bénisse. Ne wotso Benin wotso Benin nutowo me Anexɔ nutowo me. Si tu viens de la contrée du Bénin ou bien à Danoho, E Togo kɔme Agbata Dage. Togo comme Agbata et Dagé. Ɛ ne woto agɔ ɖeke ŋuti kpɔ la kpɔ ave pozo zi ɖeka. Si vous dépassez à Godeke, vous voyez Avepozo en même temps. Eye naɖi le Ibo mɔnu. Et vous vous arrêtez à Ibomonu. Eye nabiɔ hamea ta se. Et vous demandez d'après l'église. Woakplɔ va ɖo dedie. On va vous conduire sain et sauf. Míesubɔna kɔsiɖa sia kɔsiɖa. Nous adorons chaque dimanche. Ne nyi be ƒo ga adre kple afã mi le agbadɔ me. Nous sommes déjà 7h30, nous sommes déjà au Míewɔna subɔsubɔ ame eve. Nous faisons deux cultes. Leke wònye ame eve ɖo. Pourquoi ces deux cultes? Míewɔna kɔsiɖa gbe be nusɔsrɔ̃. Nous faisons école du dimanche. Eye ne míekpla nu vɔ la. Après avoir étudié, Mi va gblɔna Mawu ƒe nya va dona gbe ɖa. Nous prêchons et à la fin, nous prions. Eye mi va kpɔna ga 11 alo ga 11:30. Et nous terminons aux environs de 11h30. Tso ɖawo gbea Mawu ƒe ame asɔsɔ ɖu anyi. Les lundis, l'homme de Dieu a pris sur lui Hena amewo be xɔxɔ. Pour l'audience. Nane le dzɔdzɔm ɖe dziwòa. Peut-être que tu as quelque chose qui se passe. Gbɔgbɔ vɔ̃wo tso ɖe dzi ŋutiwòa. C'est les démons qui se sont sur les Wosa gbe do wo ya. On t'a envoûté, Ɛ woɖo nuɖuɖu me na wo ya. On t'a empoisonné. Adzetɔwo be aʋame le ya. C'est la guerre des sorciers Enu kae le dzɔdzɔm ɖe dziwò. Qui se passe à toi. Va do go kple Mawu ƒe ame. Viens rencontrer l'homme de Dieu. Tamenyɔnu yi ke le dzɔdzɔm ɖe dziwò agbagbɔme ƒe nya ye. Peut-être que ce qui se passe à toi, c'est spirituel. Ne Mawu ta mɔ ne ya etsa la ta mɔ na o. Si Dieu l'oriente, lui également va t'orienter. Ne Mawu wɔ ɖeɖefiɔ ɖe ne la. Si Dieu lui a révélé quelque chose, Ata mɔ na o wòado gbe ɖa kpakpli o. Il va t'orienter et prier avec toi. Miali tata ŋuti. Et vous allez, il va parler. Eye Mawu age ɖe me na o. Je sais que Dieu va rentrer dedans. Donc brada gbe naneke meli o. Les mardis, il n'y a rien. Kuɖawo gbea me míetsina nu dɔna. Les mercredis, nous jeûnons et prions. Ga 11 gbee la gbedodoɖa dze gɔme. À partir de midi 00, ça commence. Eye ga 2 kpoa míedo alɔ te. Et à 14h, nous arrêtons. Nyagblɔɖi be gbedodoɖa. Les prières prophétiques. Katsutsu be gbedodoɖa. Les prières de délivrance. Dɔyɔyɔ be gbedodoɖa. Prières de guérison. Gbagbãtome be gbedoɖa. Prières de percée. Eyina edzi le afi ma. Cela continue. Ne o ma yi o la agɔ ne ma yi. Tu ne veux pas y aller. Moi, Ame yiwo ke vana. Ceux qui viennent. Wonya nu yi ke gblɔm míelea. De quoi je suis en train de parler. Ta wò tsã medzi makpɔ le amewo dome. Alors j'aimerais te voir également Le parmi ku ɖe wo gbe ne wogbɔna megaɖu nu o. les mercredis à venant, il ne faut pas Sinu do hafi na ge ɖe amewo dome. Il faut jeûner avant de rester parmi Meka ɖe dzi na wo be Mawu aɖu dzi na wo. Je crois que Dieu vaincra pour toi. Le Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus-Christ. Ne míedzo le afi ma la, Si nous quittons là, fi ɖe sia fi ɖa chaque vendredi, megana mí o. Oh, Zãtoto zãtoto. Veillez et veillez. Eye egbe egbe hã la, Et aujourd'hui même, ne míeɖi le mɔa dzia, si nous sortons, mí yina ɖe zãtoto. nous allons à la veillée. Gbedodoɖa. La prière, Nyagblɔɖi be gbedoɖa. la prière prophétique, Gatutu be gbedoɖa. prière de délivrance, Dɔyɔyɔ be gbedoɖa. prière de guérison, Gbagbatome. prière de percée. Me xɔe se be Mawu aɖu dzi na Je wò. crois que Dieu vaincra pour toi. Wò ame yi ke le Bagida ave Pozo. Toi qui es à Bagida, Veposo. Wò ame yi ke le Agɔleke Togo kɔme Dage. Toi qui es à Godeke Togo, Mewɔ yɔyɔ na wò be nàge ɖe dukɔwo dome. je te fais appel de rester parmi Yiyia edze vɔ sister brother. Le monde est tellement difficile. Gbɔgbɔvɔwo dzi be yewoana kɔnta. Les démons veulent donner compte. Vɔ keto na sem bena. Écoute-moi bien. Ewò ya ma sɔsɔ na kɔnta o. On ne fera pas de toi ça. Menye wòe la nyi gbɔ yi ke la ya sia On o. ne fera pas le bouc émissaire. Le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Jésus-Christ. Ne la nyi nene na wò na nye kpakpli woa. Si cela sera ainsi, Nu yi ke míawɔ nyi be míado gbe ɖa. Ce que nous allons faire, c'est de prier. Míasɔ mía ɖokuiwo sɔ ge ɖe gbedodoɖa me. Nous allons rentrer dans la prière. Eye Mawu aɖu dzi na mí. Et le Seigneur vaincra. Abe leke Esta kple Mardoxai wowɔ ene. Comme a fait Esther et puis Mardochée. Le esime ke Haman do nugbe ɖe wo ŋuti la. Au moment où Haman avait pour que Wodo gbe ɖa le zã be titina. Ils ont prié au cours de la nuit. Eye le zã ga ve mea. Et au milieu de la nuit. Ne nu ke woahe Mardoxai ɖe ati ŋuti. Pour que Mardochée soit. Kasia ezã ga ve ƒoa. Lorsqu'il sonnait minuit. Ŋɔŋlɔ be enya la trɔ bubue. L'Écriture dit que la chose est changée. Be Yudaviwo kpɔ ŋusẽ ɖe wobe ketɔwo dzi. Les Judas ont eu. Les Juifs. Yudatɔwo kpɔ ŋusẽ ɖe wobe ketɔwo dzi. Les Juifs ont eu le victoire sur les ennemis. Eye nu ka edzɔ? Qu'est-ce qui s'est passé? Haman yi ke tu atia. Haman qui avait pris le bois. Wolé ye ŋutɔ ɖe ebe ati ŋuti. Lui-même a été égorgé. Keto na se be wo gbedoɖa la wɔ be. Écoute-moi bien que ta Wo ketɔwo ayi ɖe woa ŋutɔ be yɔdo me. Eux-mêmes vont aller dans leur propre tombe. Wo futɔwo la yi ɖe woa ŋutɔ be yɔdo me. Les ennemis iront dans leur propre Lanu yi ke wole zazãm le ŋuti wo la. armes qu'ils utilisent contre toi. Woa ŋutɔ la tsi woa ŋutɔ be lanuwo nu. Eux-mêmes seront pris par leur propre. Le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus-Christ. Gbedodoɖa ye wɔnɛ. C'est la prière qui le fait. Tamewɔ yɔyɔ na Togo dukɔ. Alors je fais appel au peuple. Mi le wɔ tsɔtsi ƒe nya kpɔ. Nous faisons trop la Mi le wɔ tsɔtsi ƒe nyawo nu. Nous faisons trop les choses de Menye tsɔtsi ƒe nya ye le gbɔ Ce o. n'est pas affaire de l'église. E Yesu ƒe nya ye le gbe. L'affaire de Jésus-Christ. Mama tsi te kpɔ nu yi ke le dzɔdzɔm le dziwò ɖa. Lève-toi, regarde ce qui se Papa passe tsi avec te toi. kpɔ nu yi ke le dzɔdzɔm le dziwò ɖa. Regarde ce qui se passe avec Ne toi. ne bia hɛ abe deku enea. Si cela devient rouge, Hafi mi va ƒu na du. c'est à ce moment Ne nua gblẽ vɔ keke la. ça est gâté. Hafi mi va ƒu na C'est à du. ce moment nous courons. Tsi te zi ɖeka. Lève-toi en même temps. Ne nado gbe na nabla gbadza. Prie, il faut prier. Enu yi ke futɔwo do ɖe ŋuti woa. Que l'ennemi a comploté. Ayi ɖe wo ŋutɔwo ŋuti. Ça retournera Le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Ne woxɔe se agblɔ na be amen. Ne woxɔe se be ne woxɔe se agblɔ be amen le aƒea me ɖa. Dis-moi amen à la maison. Alléluia. Eƒe ya me na amewo la ku ɖe. Cette année, si les gens vont mourir, Ne wola kɔ amewo be ʋu ɖe anyia. verser le sang des gens. Ewo ya eʋuwo makɔ ɖe anyi o. Le Yesu be ŋkɔ. Le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Megblɔ nya ɖi le wò todzinɔnɔ ɖe be agbe ta. Toi, auditeur, Be o ma tsi eme kpɔ gbeɖe o. Never, tu ne never, seras never. pas Ne woŋlɔ ku aɖe ŋuti o hã la. La mort sur toi. Mesa Ɖela Yesu be ʋua tutui. Le sang pour neutraliser Mesa cela. Yesu be ʋua annuler. Le sang pour l'annuler. Mesa Yesu be ʋua gblẽ dome. Yesu be Le Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Fi ɖe gbea zãtoto. Les vendredis, c'est la veille. Ne wogbɔna ye wova le bua. En venant, si tu te perds, Na yɔ Mawu ƒe amea. il faut appeler l'homme de Dieu Le ebe kaƒomɔwo dzi. sur ses portables. E Togocel la wola yɔe na o. Le Togocel Eye Moov tsɛ wola yɔe na o. ainsi que le Moov. Oyira o. Togocel la, on l'a eu le 91 58 07 21. 91 58 07 21. Moov, on l'a eu le 99 60 14 18. 99 60 14 18. Mawu ne yra o. Amen. Amen, praise the Lord. Alléluia. Wɔ ɖeka kpakple mi eye miado gbe ɖa. Fais un avec nous, nous allons prier. Mɛ da akpe na Mawu gã dziŋɔ le dziƒo. Je remercie le grand Dieu du ciel. De radio Bonne Nouvelle be personnel wo katã ba gbe Le ta. personnel de la radio Bonne Nouvelle. Église Jésus Prince de la Paix be viwo katã ba gbe ta. Pour les enfants de l'église Jésus Prince de la Paix. Kristo be ƒomea katã, Mawu na yra mi. Tous les gens chrétiens. Kristo be ƒomea katã, Mawu na yra mi. Les chrétiens, soyez bénis. Mawu ƒe amewo katã, Mawu na yra mi. Les hommes de Dieu, soyez bénis. Technicien, Mawu na yra o. Techniciens, soyez bénis. Le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Nyemeŋlɔ be srɔ̃nye lɔlɔtɔ o. Pas oublier ma femme. Okuto Esther Okuto Esther. kple vinyewo katã, Mawu na yra mi. Que mes enfants soient Le de la Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wɔ ɖeka kpakple mi eye miado gbe ɖa. Fais un avec nous, nous allons prier. Dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Ah, mebe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo na mi lo. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Ah, do anyo. Do anyo. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Do anyo na mi lo. Do anyo. Sandalababo. Do anyo. Ee, ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo nyo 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 nyo. Dɔ siwo Yesu wɔ do anyo lo. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Ah, mebe dɔ siwo Yesu wɔ edo anyo na mi lo. Papa, mama, ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Kekeli dɔ siwo Yesu wɔ do anyo lo. Awo dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Ah, do anyo. Do anyo. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Do anyo na mi lo. Do anyo. E do anyo. Do anyo. Ah, ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Dɔ siwo Yesu wɔ do anyo lo. Lelelelele. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Ah, mebe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Lebros katsayambe. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Yo. Do anyo. Do anyo. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Do anyo na mi lo. Do anyo. Eh, do anyo, do anyo. Do anyo. Eh, eh, eh. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Aw. Do anyo. Do anyo na mi lo. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. Do anyo lo. Do anyo. Eh, do anyo. Do anyo. Yo yo yo. Ɖeɖe dɔ siwo Yesu wɔ do anyo. De la Yesu. Ɖeɖe be dɔ yi ke ne wɔ na mi la enyo. Amen. Alléluia. Ɖeɖe kpɔkpɔ be dɔ yi ke ne wɔ na mia. Alléluia. Edɔa enyo. Yesu. Míetsɔ bubu na o. Míetsɔ ŋuti kɔkɔe na o. Yesu. Èwò nye amlema ƒe Mawu. Eh. Wòtrɔ ya míeva mɔa dzi be míade gbeƒã wò nya. Míade gbeƒã wò kekeli. Míade gbeƒã wò ŋuti kɔkɔe. Esia ta enya va gbɔ na ʋu. Yes. Enya na ɖe todzinɔla ɖe sia ɖe gbɔ. Enya na yi ɖe todzinɔla ɖe sia ɖe gbɔ. Enya na yɔ dɔ na tsuka. Enya na da gbe le amewo ŋuti. Enya na ʋu agbo. Enya na ɖe vivitiwo dzo. Eye woahe viviti yi ɖe ketɔwo asaɖa me. Le dela Yesu Kristo be gɔme. Enya na he kekeli yi ɖe Mawu be dukɔ be agbe me. Le Kristo Yesu ƒe gɔme. Eklowo katã na dze. Aɖewo na ƒome agblɔ be ewò ɖela Yesu nye aƒetɔ. Papa wò ŋkɔ ti kɔ. Amen. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Nɔvi lɔlɔtɔwo le Kristo Yesu me. Bien-aimés dans le Seigneur Jésus-Christ. Míegava mia gbɔ Nous sommes encore venus près de vous kple Mawu ƒe nya. avec la parole de Dieu. Fi sia fi si ke miele. Partout où vous êtes. Mile se miaƒe Et gbe. vous nous Alo mile kpɔ mi la. Ou bien vous nous suivez. Míeva mia gbɔ kple Mawu ƒe nya. Nous sommes venus avec la parole de Dieu. Mawu gbagbe la ƒe nya. La parole de Dieu vivant. Eye wò ame yi ke le to dzi. Et toi qui es à l'écoute. Wò ame yi ke nɔna to dzi fi ɖa sia fi ɖa. Toi qui restes toujours à l'écoute. Le radio. Bonne Nouvelle be yeaʋã la dzia. Les ondes de la radio Bonne Nouvelle. Ne nya tanya yi ke Mawu tsɔ na mi. Tu connais le thème que Dieu nous a donné. Ne nya dɔ yi ke Mawu le wɔwɔm. Tu connais l'œuvre que Dieu est en train de faire Le eƒe tanyawo me. Dans son thème. Eye mi va míagado ŋku nu dzi na wo be. Nous sommes encore venus pour te rappeler les choses. Alo wò ame yi ke gbe wòle lé mɔ ya. Ou bien c'est toi la première fois que Alo wòle se míaƒe gbe ya. C'est la première fois que tu nous écoutes. Mi le wɔ dɔ ku ɖe ayaƒoƒo ŋuti. Nous travaillons concernant le vent. Mi gblɔ be ayaƒoƒo la Mawu ye wɔe. Et nous disons que le vent, c'est Dieu qui l'a créé. Ele Amos ƒe agbalẽ tame ne ƒe nya nu. Amos 4. Eye ayaƒoƒo vɔ̃ le ayaƒoƒo nyuitɔ Il li. y a le bon vent et le mauvais vent. Ayaƒoƒowo katã la Mawu ye wɔ wo. Tous les vents, c'est Dieu qui les a créés. Ta ne ayaƒoƒo vɔ̃ la ƒo le Mawu vi ɖe be agbe mea. Parce que le bon vent nous souffle dans la vie. Mawu ye ɖena mɔ. C'est Dieu qui permet. Vɔ menye ye hene vana ya Ce o. n'est pas lui qui apporte. Vɔ eya ye ɖena mɔ. C'est lui qui le permet. Ame yi ke le ele akpa saga na Mawu la. Celui-là qui est hors de Dieu. Alo ame yi ke le wɔ ɖe Mawu be nuwɔwɔ akpa sagatɔ dzia. C'est celui-là qui pratique les œuvres de Dieu. Eɖena mɔ ayavɔ ƒona le eƒe agbe me. Cette personne-là permet que le mauvais vent. Vɔ eyawo katã Mawu ye wɔ wo. Mais tout cela, c'est Dieu qui a créé. Enu ma ta míegblɔ be ayaƒoƒo vɔ̃ɖi la. C'est pour cela en disant que le mauvais vent. Etsona ame vɔ̃ɖi gbɔ alo gbagba vɔ̃ɖi gbɔ. Vient des démons ou bien des mauvais esprits. Eye aya vɔ̃ɖi eƒo le Hiob agbe me. Et le mauvais vent a soufflé dans la vie de Job. Mi mese be aya vɔ̃ɖi atso Yehowa gbɔ. Et nous n'avons pas appris que ce vent-là vient. Mawu ye wɔ ayaƒoƒo ya lo. C'est Dieu qui a créé le vent. Ye wɔ nuwo katã. C'est lui qui a créé tout. Vɔ aya vɔ̃ɖi metso egbɔ. Mais le mauvais vent ne vient pas de Vɔ Dieu. aya vɔ̃ɖi etso gbedzi. Mais le mauvais vent vient du Le Hiob agbalẽ tagba ƒe nya nu. Dans Job 1, Eye eva gblẽ be nuwo et ce vent a keŋkeŋkeŋkeŋ. détruit tout ce que Eva kaka ebe nuwo keŋkeŋkeŋkeŋ. tout ce qui appartient Le aɖabaƒoƒo ɖeka mea. Un clin d'œil, Ebe nuwo katã wo gblẽ. Tous ces biens ont été détruits. Vɔ le esime ke Hiob lé be ɖe be Mawu subɔsubɔa. Job a pu tenir l'adoration de Mawu gaɖɔ ebe nuwo ɖo. Dieu a restauré ces choses. Ne woxlẽ ebe agbalẽ mamlɛtɔ la. Si nous lisons dans ces livres, Eta 42 kpukpui ame evea. Job 24, verset 2, Job 42 verset 2. Job 42, verset 2, Egblɔ be azɔ ko menye be. Il a dit: maintenant je sais que Ewo Yehowa. toi Dieu, Natem awɔ nuwo katã. Tu peux tout faire. Elabe Mawu dzi ebe nuwo ɖe dzi zi gbɔ zi Car eve. Dieu a multiplié ces choses deux Mawu fois. yɔ dɔ ne zi ɖeka. Dieu lui a guéri Nu ka ta elabe enyi nuteƒewɔla. Pourquoi? Parce qu'il est fidèle. Elabe metrɔ le Mawu yome o. Parce qu'il ne s'est pas détourné de Dieu. Ye wɔ be Mawu enɔ te ayavɔɖia le eƒe Parce que agbe me. Dieu a cessé le vent dans sa vie. Nenema ke wò tsã yi ke wɔ tsatsa be yeatrɔ ɖe Mawu ŋutia. C'est de même toi qui as saisi l'opportunité de se tourner. Ayavɔɖi ma yi ke le ƒoƒom le wò agbe mea. Le mauvais vent qui souffle dans ta vie. Yehowa Mawu ada asi edzi. Dieu va mettre la main sur ça. Yehowa Mawu ada asi edzi. Dieu va mettre la main sur ça. Yehowa Mawu anɔ te ayavɔɖi Dieu va ma. arrêter ce mauvais Eye aya nyuiwo sɔ la ƒo le agbe me. Le bon va souffler Le dans ta dela vie. Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Jésus-Christ. Vɔ le Nikodemo ƒe agbe mea. Dans la vie de Nicodème, Yesu Kristo efia nu. Jésus lui a enseigné. Ku ɖe ayaƒoƒo be dɔwɔwɔ ŋuti. Concernant le vent. Le ebe agbalẽ le Yohanes ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui ame enyi ƒe nya nu. Dans Jean 3, le verset 8. Eye le dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tame eve ƒe nya nu la. Dans les Actes 2. Le Pentecôte be gamea. Au temps de la Pentecôte. Ŋɔŋlɔa be egbe aɖe ɖi tso dziƒo. L'Écriture dit qu'une voix s'est entendre. Abe ayaƒoƒo ene. Comme un vent. Eye wòɖiɖi ɖe exɔ yi ke me nusrɔ̃lawo le. Cela était descendu dans la chambre où était. Eɖe fia be gbɔgbɔ kɔkɔe wɔ dɔ le afi ma. Cela veut dire que l'Esprit de Dieu a travaillé. Abe ayaƒoƒo ene. Comme le vent. Ewo yi ke le tɔ te kpɔ Mawu be ŋusẽa. Toi qui attends la puissance. Ayaƒoƒo ne ƒo le agbewo me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ya ne ƒo le agbewo me. Le dela Yesu Kristo be ŋkɔme. Xɔ Mawu be amisisi. Xɔ Mawu be asikaka. Xɔ Mawu be amisisi. Xɔ Mawu be asikaka. Xɔ Mawu be amisisi. Xɔ Mawu be asikaka. Eye na amisisi ava gbɔwò la. Kɔkutsiwo gbana. Les liens se brisent. Edɔléle be kɔkutsiwo gbana. Les liens de maladie se brisent. Edɔléle be kɔkutsiwo gbana. Les liens de maladie se brisent. Ne amisisi ne kɔ ɖe agbewo dzi. Reçois l'onction maintenant. Le dela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Alléluia. Amen. Gbɔgbɔ kɔkɔe wɔ dɔ abe ayaƒoƒo ene. L'Esprit de Dieu a travaillé comme le vent. Míegblɔ be womeléna ayaƒoƒo. Nous disons qu'on ne retient pas le vent. Nenema ke gbɔgbɔ kɔkɔe wɔn ma te lé o. C'est ainsi que le Saint-Esprit, tu ne peux pas le Womeɖo nu womedona nu na ayaƒoƒo. On ne le commande pas. Woma te ɖo nu na gbɔgbɔ kɔkɔe tsã. Tu ne peux pas commander l'Esprit de Dieu. Ame ɖeke meli yi ke la te tɔ te Mawu nya gbɔgblɔ o. Il n'y a personne qui peut arrêter Ame la ɖeke parole me de tɔ Dieu. te yi ke la te tɔ te Mawu be gbɔgbɔ kɔkɔe be dɔwɔwɔ o. Aucune personne ne peut arrêter l'œuvre du Saint-Esprit. Na ame ɖe mate nɔ te ayaƒoƒo o la, Si personne ne peut arrêter le vent, nenema ke ame mate nɔ te gbɔgbɔ kɔkɔe be dɔ o. Si que personne ne peut arrêter l'œuvre du Saint-Esprit. Nenema ke womate tɔ te nu ka Mawu o. C'est ainsi on ne peut pas arrêter Dieu. Elabe Mawu anyi gbɔgbɔ kɔkɔe. Car Dieu est l'Esprit Saint. Gbɔgbɔ kɔkɔea Mawu ye wònye. L'Esprit Saint, c'est Dieu. Nenema ke gbɔgbɔ kɔkɔe be viwo hã la, C'est ainsi que les enfants du Saint-Esprit, ame agbetɔ mate tɔ te o. les humains ne peuvent pas Sanda la l'arrêter. babo. Ame agbetɔ mate kpɔ ŋusẽ ɖe wo dzi o. Les humains ne peuvent pas voir la puissance Elabe ele eɖokui si koŋ. Car il est souverain. Ɖo to nyuie. Écoute-moi bien. Ne míedzo le afi ma la, Nous quittons là-bas. etanya me koe míegale kokoko. Nous sommes toujours dans les thèmes. Eye ɣleti ya me be tanya Le thème de ce mois ele ɣli dom bena qui crie Mawu be dukɔ yi ke le viviti mea, le peuple de Dieu qui était dans l'ombre, eyi ke le zɔzɔm le blukɔ mea, qui marche dans l'ombre, ekpɔ kekeli gã ɖe. Une grande lumière. Praise the Lord. Alléluia. Eye Mawu be dukɔ enye wò yi ke le ɖo Ce tom. peuple de Dieu, c'est toi qui m'écoutes. Mawu be dukɔ nye ewò yi ke wɔ tsatsa be atsɔ la wòagbe sɔ nɛ. Ce peuple de Dieu, c'est toi qui as fait le choix de venir. Alo wa wame yi ke tsɔ wòagbe nɛ vɔa. Ou bien toi qui t'es donné déjà. Ewo nyi Mawu be dukɔ. C'est toi le peuple de Dieu. Praise the Lord. Alléluia. Wobe Mawu be dukɔ la. On dit le peuple de Dieu Ɛ eyi ke le zɔzɔm le viviti mea. Qui marchait dans les ténèbres, Eyi ke nɔ anyi le blukɔ me. Qui était assis dans l'ombre, Eyi ke wosɔ viviti sɔ tso edzi la. Qui est couvert de toute Ekpɔ obscurité. kekeli gã ɖe. Une grande lumière. Sister, brother. Sœurs et frères, Evɔ ɖe kpekpe yi ke wosɔ tsɔ dziwo le asia me. Toute voile dans laquelle tu as été voilé. Avɔ yibɔ me yi ke wosɔ tsɔ dziwo. Pagne noir qu'on t'a couvert. Odze tugbe vɔ ame ɖeke mele kpɔ o. Tu es belle, mais personne ne te voit. Odze ɖeka vɔ ame ɖeke ŋutɔ mele Tu kpɔ es o. beau, mais personne ne te voit. Odze na gbagba vɔ mekpɔna sɔɖu le me o. Tu fais tout effort, mais tu Wosɔ nu sɔ tsɔ dziwo. Parce qu'on t'a couvert. Fifi fifi ko ne se gbenyea. Au moment où tu m'écoutes, Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe ɖe vɔ la dzo le dziwo. l'Esprit de Dieu enlève la voile sur toi. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe ɖe vɔ la dzo le dziwo. L'Esprit de Dieu enlève la voile Mawu be sur toi. gbɔgbɔ ɖe ɖe nutsɔnua dzo la le dziwo. L'Esprit de Dieu enlève la voile sur Edzo toi. ne fia nutsɔnua le dziwo. Tu peux brûler cette Le voile. Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔme. Ŋɔŋlɔ be Mawu be dukɔ. L'écriture dit le peuple de Dieu Eyi ke le zɔzɔm. Qui marchait, Eyi ke le zɔzɔm le blukɔ mea. Qui marchait dans les ténèbres, Eyi ke le zɔzɔm le blukɔ me. Qui marchait dans l'ombre, Eyi ke nɔ anyi le eme la. Qui était assis, Eyi ke nɔ anyi le emea. Qui était assis dans l'ombre. Ŋɔŋlɔa bena. L'écriture dit Ekpɔ kekeli gã une ɖe. Grande lumière. Ekpɔ kekeli gã ɖe. Ekpɔ kekeli gã ɖe. Ekpɔ kekeli gã ɖe. Ekpɔ kekeli gã ɖe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mawu be dukɔ. Le peuple de Dieu. Mawu be dukɔ tiatia. Le peuple de Dieu choisi. Eyi ke Mawu lɔ̃ ale gbegbea. Que Dieu a tellement aimé. Nu ka tae woagba zɔ le viviti me ɖo? Pourquoi ce peuple marchait dans les ténèbres? Nu ka tae viviti la gba tsɔ edzi Pourquoi ɖo? les ténèbres ont couvert ce peuple de Dieu là? Eye Mawu be dukɔ ya nyi me kawo? Ce peuple de Dieu, c'est qui? Mawu be dukɔ ya nyi Israël be dukɔa. Ce peuple de Dieu, c'est les Israélites. Mawu lɔ̃ dukɔ ya ale gbegbe. Dieu a tellement aimé ce pays. Vɔa dukɔ ya eli akɔ ɖe Mawu ŋuti. Ce peuple-là a redit ses coups, Dukɔ ya meɖona to Mawu be gbe o. Désobéissait à la voix de Dieu. Eye ame yi ke Mawu sɔ do ŋgɔ na wo. Celui-là que Dieu a placé devant Abe Mose enea. comme Moïse. Mawu be dukɔ ya meɖona to o. Ce peuple n'écoutait pas Vɔa Moïse. Mawu lɔ̃e ale gbegbe. Dieu a aimé tellement. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Mawu da asi le wo ŋuti. Dieu les a abandonnés Le wobe nuwɔnawo ta. À cause de leurs mauvaises œuvres. Eye woge ɖe viviti me. Et ils sont rentrés dans les ténèbres. Viviti tsɔ wo dzi. Les ténèbres les Vɔ Mawu meŋlɔ be o. Mais Dieu ne les a pas. Mawu do ŋku wo dzi. Dieu les a. Egbegbe ko le se gbe ya. Aujourd'hui, quand tu Meka nu vɔ̃ yi ke ne Peu wɔ. importe les péchés que tu as fait. Meka afɔ yi ke ne ɖe Peu o. importe les pas que tu as boités. Meva be made gbeƒã Mawu ƒe nya na Je o. suis venu pour te proclamer la parole Wɔ ame de yi ke Dieu. wɔ tiatia be yeatrɔ ɖe Mawu ŋuti Tu ya. as fait la décision de se tourner vers Yehowa Mawu be dɔme trɔ ɖe ŋuti o sia. Le cœur de Dieu s'est tourné vers O toi. ma ku le dɔléle ma me Tu ne o. mourras pas dans la maladie. O ma ku le viviti ma me Tu ne o. mourras pas dans les ténèbres. Mawu be asi ne ɖe wò to le La me. main de Dieu t'enlève. Mawu be asi ne ɖe wò to le me. Le dela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Mawu be dukɔ ya. Le peuple de Dieu là, Yi ke le zɔzɔm le viviti mea. Mawu do ŋku edzi. Dieu s'est souvenu d'eux. Ye gblɔ nyi sɔ be. Nous disons l'autre fois que Me ka ye wɔ viviti o. Qui a créé les ténèbres, Me ka ye wɔ viviti o. Qui a créé les ténèbres. Eye dontsi ke mi tsɔ na wa. La réponse que nous avons donnée, Eye nyi be Yehowa Mawu ye wɔ viviti. Que c'était l'Éternel Dieu qui a créé Eye les ye wɔ ténèbres. kekeli. C'est lui qui a créé la lumière. Eye ye wɔ nuwo katã. C'est lui qui a créé tout. Apostolo Paulo gblɔ be. Apôtre Paul dit Enuwo katã Mawu ye wɔ wo. Que toutes choses, c'est Dieu qui les a créées. Na ye ŋutɔ ɖokui. Pour lui-même. Be yeazã wo. Pour pouvoir les utiliser. Yeazã wo. Pour pouvoir les utiliser. Ta Mawu ye wɔ viviti. Alors c'est Dieu qui a créé les Ne wòle Esaya be agbalẽ eta 80. Si tu lis Ésaïe 9, Eta ne wòle Esaya be agbalẽ eta 45. Si nous lisons Ésaïe 45, Kpukpui 6 wòle akpɔ le afi ma. Verset 7, nous allons voir cela. Gake me ye wowɔ viviti ya. Quand est-ce qu'il a créé ces ténèbres-là? Ewɔ vivitia so kaka gɔmedzedzea me ke. Il les a créés depuis le début de la création. Ne woxlẽ Mose be agbalẽ gbãtɔ etagba. Si nous lisons Genèse 1, verset 1, Etagba kpukpui 2a. Genèse 1, verset 2, Wòle akpɔe le afi ma. Nous allons trouver cela là-bas. Eye nu ke Mawu wɔ na vivitia? Qu'est-ce que Dieu a fait avec cette Ŋɔŋlɔ be Mawu ma viviti kple kekeli la dome. La Bible dit que Dieu a séparé la lumière Ewɔ des ténèbres. Viviti tutu gbãtɔ. Il a créé premièrement la ténèbre. Eye le esime ke wòyɔ kekeli la. Au moment où il a fait appeler, il a Kekelia enya vivitia dzo. La lumière a chassé la ténèbre. Eye wòtsɔ ŋkɔ na vivitia be. Et il a donné le nom aux ténèbres. Ezã. Que la nuit. Eye etsɔ ŋkɔ na kekelia be ŋkeke. Et il a donné le nom à la lumière, le jour. Praise the Lord. Alléluia. Mawu ema wo dome. Dieu a séparé ces deux choses-là. Mawu ema wo dome. Dieu les a séparés. Eye wòtsɔ ŋkɔ na wo. Et a donné le nom à chacun. Eye míegblɔ nyi sɔ be Mawu ekpɔ ŋusẽ le viviti me. Et nous disons que Dieu a une puissance sur les ténèbres. Ekpɔna nu le viviti me. Il voit dans les ténèbres. Enua te nyi blukɔ ela kpɔ nu le me. Cela peut être une ombre, mais Dieu voit. Eye míexlẽ nu nyi sɔ le Daniel be agbalẽ tame 2. Nous avons lu l'autre fois dans Daniel 2, Kpukpui 22 ƒe nya nu. Le verset 22. Be Mawu ekpɔna nu yibɔ le ekpe yibɔ dzi le zã be titina. Que Dieu voit une chose noire dans la nuit sur une pierre. Eɖena nu ɣaɣlawo ɖe go. Et il fait révéler les choses cachées. Enu yi ke le blukɔ mea. Ce qui est dans l'ombre. Enu yi ke ame agbetɔ ate kpɔ o la. Que l'homme ne peut pas voir. Mawu ya kpɔ nɛ. Dieu lui-même voit. Kaka viviti me ke ya Mawu kpɔ nɛ. Même dans la nuit profonde, Dieu voit. Ta Daniel ye ŋlɔ nu ya da ɖe anyi. C'est Daniel qui a écrit cela. Ke to na se nyuie ɖe. Écoute-moi bien. Praise the Lord. Alléluia. Wòle agbakpɛ apostol Yohanes sa eŋlɔe. L'apôtre Jean également a écrit. Eye mi le gbɔgblɔm be atike ɖe le viviti si. Et nous disons qu'il y a une loi pour les ténèbres. Atike, une remède. Une remède. Atike ɖe le viviti si. Il y a une remède. Abe leke ne nyi be amegbetɔ dze dɔ. C'est l'être humain. Eye woyina kɔdzi woŋlɔna atike na wo. Et il s'en va à l'hôpital pour être hospitalisé. Ne ete le dɔmea woaŋlɔ etadɔme be atike nɛ. Si la personne a les maux de tête, on lui prescrit. Ne dɔme le amea ɖum la woaŋlɔ dɔme be atike Si nɛ. c'est les maux de ventre, on lui prescrit. Ne alie le va amea woaŋlɔ ali be atike Si c'est nɛ ya. les reins, on lui prescrit les médicaments. Nenema ke nu yiwo ke Mawu wɔ la. C'est ainsi ce que Dieu a créé. Atike le wo si ɖeka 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 ɖeka. Ils ont des remèdes. Ta enya yi ke sem ne le atike ye wònye. Ce que tu écoutes maintenant, c'est une remède. Atike ye wònye. C'est un médicament. Eye nu yi ke ŋuti mi le ƒonuƒo le ya. Ce dont nous sommes en train de parler, Eyawoe gbɔgbɔvɔwo zãna. C'est ce que les mauvais esprits utilisent. Ta gbɔgbɔvɔwo wɔna dɔ le viviti me. Les mauvais esprits travaillent dans les ténèbres. Ezã ɖe ya wòle ase gɔme nam. Bientôt, tu vas. Azetɔ mewɔna dɔ le ŋkeke me o. Les sorciers ne travaillent pas le jour. Ame ehunɔ gãwo mesana vɔ le ŋkeke me o. Les charlatans ne font pas leur sacrifice Vɔ le jour. ezã me wosana vɔ le. Dans la nuit, qu'ils font leur Ezã me azetɔ yina azegbedzi le. Dans la nuit que les sorciers s'en vont dans Ezã me nugãnugãwo Dans dzɔna. la nuit que tant de choses se passent. Enu gãnugãwo dzɔna. De grandes choses se passent dans la nuit. Donc ezã me la enyi ŋɔdzi be game. La nuit, c'est un temps très difficile. Vɔ Mawu kpɔ ŋusẽ ɖe dzi. Mais Dieu a une puissance sur la Praise nuit. the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Enu yi ke le dzɔdzɔm le dziwò ma ta menyo ezã me ameawo nɔ yewo wɔ ɖoakuwo le. Ce qui se passe maintenant avec toi, peut-être c'est dans la nuit que ces gens Ameawo nɔ adzame wonɔ viviti me. Ils se sont restés, hein, dans un lieu Eye wosa gbedo le afi yi ke ne le ya. envoûté là où tu es maintenant. Vɔ keto la se be o ma tsi nu ma me o. Mais écoute-moi, tu ne vas pas demeurer. Gbesama ma wu wò kpɔ gbeɖe o. Gris là ne va pas. Le dela Yesu Kristo ƒe Dans le nom nyikɔ de me. Jésus-Christ. Ɖo to nyuie. Écoute-moi bien. Ɖo to nyuie. Écoute-moi bien. Alléluia. Amen. Hafi matsɔ atikea na woa. Avant de te donner les remèdes, Woyɔ ame aɖe be Farao. Il y a quelqu'un qui est appelé Pharaon. Eye Farao ya la. Monsieur Pharaon, Le esime ke Mawu eto na Mose. Au moment où Dieu a dit à Moïse Woanɔ ŋgɔgbe na Israel be dukɔ. De rester devant le peuple Ebe Israël, dukɔ tsatsa ne woakplɔe sɔ yi ɖe ŋugbedodo be anyigba dzia. Devant son peuple choisi pour aller. Ŋɔŋlɔ be efia vɔ̃ɖi aɖe tsa le dua me. L'Écriture dit qu'il y a le roi terrible. Eye efia vɔ̃ɖi ma la. Et ce roi terrible Medzi be yeada asi le Israelviwo ŋuti ne o. voulait pas laisser les Israélites. Ele dɔ sesẽ dom na woamawo. Et il leur commandait donner. Wole agba tukpa wòagblɔ na Mawu be dukɔ be nenɔ toe abe le yi ke wotsɔna etati tona fufui ene. Ils vont marcher sur les bouteilles, casser les bouteilles et marcher sur ça. Ele do fu. funyafunya na wo. Il leur donnait des travaux pénibles. Va se ɖe esime ke Mawu dɔ fukpekpe ame asieke do ɖa. Jusqu'à ce que Dieu a envoyé neuf. Vɔ Farao ya ese tagome. Mais ce pharaon a tellement fait la tête dure. Ɖo tom nyuie ne Farao le aƒewò me. Tu as un pharaon dans ta maison. Ewò yi ke le ɖo tom ma Farao le asime na wò. Toi qui m'écoutes, tu as un pharaon au marché. Farao ele tɔwò be axɔ me. Tu as un pharaon dans la maison de ton papa. Azetɔ ɖe yi ke e, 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 le le gblẽ amewo le ƒomea mea. Un sorcier dans la famille qui détruit les gens. Farao ye wònye. C'est un pharaon. E, e, zokatɔ ma yi ke le sagbedɔ amewo. Cet homme très libre là. Ame vɔ̃ɖi ma yi ke le mɔ xem na amewo. Le méchant qui empêche les gens. Be ame ɖeke maɖe feti ta o la. Nul ne. Farao ye wònye. C'est un pharaon. Ame aɖe yi ke zoka le esi. Il y a quelqu'un qui a des Ame aɖe yi ke mekpɔ dzesi Mawu o. qui ne connaît pas encore Dieu. Ne wòle to dzi wòle ɖo to nye gbea. Il écoute maintenant. No, ne mekpɔ dzesi Mawu o kpa nye be Farao ne ye nenye. Tu ne connais pas encore Dieu, il faut savoir que tu es pharaon. Oh, alléluia. Amen. Vɔ gakea. Mais E, e, Mawu eto na Mose be. Dieu a dit à Moïse. Ne wɔ nane. Qu'il fasse quelque Míaxlẽ afi ma Mose ƒe agbalẽ evelia. Exode. Mose ƒe agbalẽ evelia. Livre d'Exode. Etame wo kpikpi 21. 10, verset 21. Alléluia. Amen. Mose ƒe agbalẽ evelia. Evelia. Oui. Eta amewo kpikpi 21. Ya. Sɔ yi ɖe 22a. Eye Yehowa gblɔ na Mose bena, Do wò asi ɖe dziƒo, bena viviti nado ɖe anyigba nado ɖe Egipte-nyigba blibo la katã dzi, ale bena woate ŋu ali asi viviti la ŋu. Tete Mose do eƒe asi ɖe dziƒo. Mose do eƒe asi do ɖe dziƒo. Eye viviti tsiɖitsiɖi aɖe do ɖe Egipte-nyigba blibo la Eye katã dzi. viviti tsiɖitsiɖi aɖe edo ɖe vi Egipte ƒe anyigba blibo katã dzi. Ŋkeke etɔ̃ sɔŋ. Ŋkeke ame etɔ̃ sɔŋ. Ame aɖeke mete ŋu kpɔ nɔvia o. Ame aɖeke mete ŋu kpɔ nɔvia o. Eye ame aɖeke mete ɖe dzo ŋu le enɔƒe o. Ame aɖeke mete dzo le ebe nɔƒe o. Ame aɖeke mete dzo le enɔƒe o. Ya ba le vivitia ta ame aɖeke meso me me mete so déplacer o medzo le enɔƒe o. Ŋkeke etɔ̃ sɔŋ. Ŋkeke ame etɔ̃ sɔŋ. Ke kekeli le Israelviwo katã Ei ƒe ei nɔƒewo. ei ei sandala babo. Ke kekeli la ele Israelviwo be nu ka? Israelviwo katã ƒe nɔƒewo. Israelviwo katã be nɔƒewo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Le ɣeyiɣia ta. À cause du temps. Megblɔ nya ɖi le wò todzinɔla be agbe ta. Je suis toi, toi, écoute, auditeur. Meku asi dzi abe Mose ene. Je tends ma main vers le ciel. Be Farao ɖe sia ɖe yi ke le etsɔ nya ɖe ŋuti o. Tout pharaon. qui est- Azetɔ yiwo katã wole tunu kpakple wo le Tous les asia me. sorciers qui font de Wole tunu kpakple wo le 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 afi yi ke ne lea. Partout où tu te trouves. Le tɔ be viwo dome. Parmi les Enɔ be viwo dome. Le afi yi ke ne lea. Partout où tu te trouves là. E me me medo nye asi do ɖa J'envoie ma main maintenant. abe Mose ene. Comme Moïse. Medo nye asi do ɖe dziƒo Je tends ma main vers be le ciel. viviti ne ƒo wo kpatakpatakpatakpata. Les ténèbres les frappent. Yehowa Mawu Dieu éternel. ne Dieu. da asi le viviti be ŋusẽ dzi Qu'il les. eye wòava wo dzi le afi yi ke wolea Partout où il se trouve. le dela Yesu Kristo be tɔme. Jésus-Christ. Ke wò ya nanɔ kekeli me. Toi, tu vas rester dans la Ewò lumière. ya nanɔ kekeli me. Ewò ya nanɔ kekeli Tu me. vas rester dans la lumière. Ekpe ɖa Farao ɖe le aƒea me. Tu as un pharaon dans la maison. Farao ɖe le tsunu kpakpli wo. Il y a un pharaon qui fait les Eye nu yi ke zãm wolea Ce qu'il utilise, ye nyi viviti be ŋusẽ. c'est la puissance des Vɔ ténèbres. ame yi ke kpɔ ŋusẽ ɖe viviti dzia Celui-là qui a la puissance sur les ténèbres, eya nyi Yehowa Mawu. c'est l'éternel Dieu. Eya nyi Yehowa Mawu. C'est l'éternel Dieu. Eya nyi Yehowa C'est Mawu. l'éternel Dieu. Esia ta C'est pourquoi viviti ne do ɖe wo ketɔwo. que les ténèbres soient dans la maison. Viviti de ne ton va wo futɔwo Que dzi. les ténèbres apparaissent sur les. Ke ewò kple wo ƒomea la Toi avec ta famille, mianɔ kekeli vous allez me. demeurer dans la lumière. Le dela Yesu Kristo ƒe gɔme. Eva eme na wo. Gblɔ ame gã aɖe le mɔa dzi. Amen. Gblɔ ame gã aɖe le mɔa nu. Amen. Le Yesu Kristo ƒe gɔme. Eva eme na wo sia. Cela est ainsi pour Mawu be dukɔ ya. le peuple de Dieu. E Farao le te ɖe anyi. Le pharaon les opprimait. Ke Mawu va tsi tea. Comment Dieu s'est soulevé. Mawu to na Mose be Il a dit à Moïse. ne kɔ ebe asi dzi. Il étend ses mains. Le esime ke wòkɔ ebe asi Au moment où il a dzia, étendu ses mains. ebe ne kɔ ebe asi dzi la, ekema nane la dzɔ. Alors quelque chose va se Le esime passer. ke wòkɔ ebe asi Au moment où il a dzia, étendu ses mains. nane dzɔ kpata. Wòdze vɔ ne míato zã me. Toi, tu viens, nous allons Vɔ ne míato zã me. Nous allons veiller. Míakɔ míaƒe asiwo do ɖe dzi. Nous Nous allons élever Le sabbat titina. Au milieu de la nuit. Viviti la do ɖe wo ketɔ. Il y aura les ténèbres. Viviti la yi ɖe wo dzi. Ils auront Enu yi kɔ do ɖe ŋuti wa. Qu'ils ont comploté contre Eyi toi. ke nye viviti be dɔwɔwɔ la. L'œuvre des ténèbres. Ela trɔ dze wo ŋutɔwo dzi. Sur eux-mêmes. Ke wo ya nanɔ kekeli me kpata. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Alléluia. Amen. Kple tɔ nyuie ɖe. Écoutez-moi bien. Donc, ame yi ke sɔ kekeli ava na Israelviwo la. Celui-là qui a apporté la lumière aux Israéliens. Alo ame yi ke nye kekelia. Ou bien celui-là qui est la lumière. Le ma yi la. À ce temps-là, Eya nye Yesu Kristo. c'est Jésus-Christ. Donc atike yi ke te ɖuna viviti dzia. Alors les remèdes qui arrivent à vaincre les ténèbres. Atike yi ke te nyana viviti dzia. Le médicament qui arrive à vaincre. Atike yi ke te kpɔna ŋusẽ ɖe viviti dzi la. Le médicament qui arrive à vaincre Eya les nye ténèbres. kekeli. C'est la lumière. Eya nye kekeli. C'est la lumière. N'o kpɔ exɔ yi ke le mi le fifia. Et nous voyons la chambre dans laquelle nous sommes. Ezo ye wosi ke gba mi le kpɔ mia nɔnɔwo. C'est une lumière qui est éclairée avant que nous Ezo ye wosi C'est la lumière qui est ke gba mi éclairée le kpɔ mikrua. avant que nous nous voyons. Ke gba mi le kpɔ mia nɔnɔwo. Avant que nous nous voyons. Va n'o tsi zoa la. Mais si on était la lumière, Viviti la nɔ afi il y ya. aura les ténèbres ici. Vɔa viviti yi ke gblɔm wole le teƒe ya la. Mais les ténèbres dont on parle ici, Alo kekeli ke gblɔm wole ya. c'est la lumière dont on parle. Eto vo na nu yi ke ampulu yawo. Cela est différent de Donc nu yi ke nyi evitia be atikea. Ce qui est le remède. Eya nye Yesu Kristo. C'est Jésus-Christ. Yesu Kristo la ele ŋgɔgbe na ampoule. Jésus-Christ est devant hein, l'ampoule. Yesu Kristo la ebe kekeli exɔ xixia katã. La lumière de Jésus-Christ a envahi le Nenema monde ke ame yiwo katã xɔ Yesu Kristo dzi sea. entier. C'est ainsi ceux qui ont cru à Jésus, Kekeli ma ele wo me. ils ont cette lumière en eux. Eye woakle le afi sia Ils fi. vont éclairer partout. Eye Yohanes gblɔ bena Et Jean a dit be ne kekeli klẽna que la lumière luit le viviti me. dans les ténèbres. Vɔa kekeli viviti me te xɔ nɛ o. Mais les ténèbres n'arrivent pas à le recevoir. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Donc ame yiwo ke xɔ Yesu dzi sea. Ceux qui ont cru à Jésus, Kekeli viwo nye. ce sont des enfants de lumière. Kekeli viwo nye. Ce sont des enfants de Ta ne lumière. Yesu le agbe me na wa. Si tu as Jésus-Christ dans ta vie, Agbe yi ke Yesu nɔna. oh la vie que Jésus mène, Le yi ke Yesu kpɔna nu ɖo. la manière dont Jésus Le yi ke wowɔna nu ɖo wa. No tsɔ le wɔ nu nenema kpoa. Nye be kekelia ele gbɔ o. Il faut savoir que la lumière avec toi. O ma ʋu Yesu Tu gbalogbalo. ne vas pas confesser Jésus en Vo o la nɔ nɔ Yesu ba gbe. Mais tu vas vivre la vie de Jésus. O la nɔ nɔ Mawu ba Tu gbe. vas vivre la vie de Dieu. Ekema kekelia la nɔ gbɔ o. Et alors la lumière sera avec toi. Menye wo la nɔ yi tsɔtsi kpoe o. Ce n'est pas aller à l'église seulement. Ne wo le yi tsɔtsi kpoe la. Si tu t'en vas à l'église seulement, Nye be kekelia mele gbɔ o. il faut savoir que la lumière n'est pas avec toi. Praise the Lord. Alléluia. Donc kekeli yi ke nyi viviti ba tikea. Oui, la lumière qui est la remède de Eya nyi Yesu Kristo. c'est Jésus-Christ. Nazaretitɔ la. Jésus de Nazareth. Nu ka ye wòva wɔ? Qu'est-ce qu'il est venu faire? Yesu Kristo eva Jésus est venu. eva gbeya me. Il est venu dans ce monde. Eye eva wɔ ɖeɖekpɔkpɔ be dɔ na mi. Il est venu faire l'œuvre du salut. Eye nu yi ke wòwɔ nyi be eʋu ŋku na xixia katã. Ce qu'il a fait, c'est qu'il a ouvert les yeux à tout le monde. Efia mi emɔ yi ke míato ayi ɖe Mawu gbɔ. Il nous a enseigné le chemin prendre pour aller vers Emɔ le Père. bubu aɖeke mele yi ke míato Il n'y a aucun chemin où nous allons ayi ɖe dziƒo. pour aller dans le ciel. Emɔ sugbɔwo le míate to ayi ɖe Romia. Oui, il y a plusieurs chemins pour y aller en Rome. Vɔ emɔ ɖeka yi ke míato ayi ɖe dziƒo nye Yesu Kristo. Le seul chemin par lequel nous allons passer pour aller au Menye ciel, c'est menye Jésus-Christ. papa o, menye pastor o. Ce n'est pas le pape ni le pasteur. Menye apostolo, menye prophète o. Ce n'est pas apôtre ni. Menye nye ye o. Ce n'est pas Ke moi. to na sem nye ɖe. Écoute-moi bien. Le Yohanes ƒe agbalẽ tagbã. Dans Jean 1, Kpikpi ame ene sɔ ya ame asiekea. du verset 4. Nɔ nam anɔ se ke to na sem nye ɖe. Yohanes ƒe agbalẽ tagbã kpukpui ame 4 sɔ yi ɖe ame 8. Eya mee agbe le eye agbe la nye amewo ƒe kekeli la eye kekeli la klẽna le viviti me eye viviti la mexɔe o. Viviti la mexɔe o. Ame aɖe va dzɔ Ame aɖe va dzɔ si Mawu dɔ. si Mawu dɔ do ɖa. Ye ŋkɔe nye Yohanes. Ebe ŋkɔe nye Yohanes. Ame sia va le ɖaseɖiɖi ta. Ame sia eva be yeava ɖi ɖase, eva le ɖaseɖiɖi ta. Bena wòaɖi ɖase le kekeli la ŋuti. Bena wòaɖi ɖase le nane ŋuti eye nua nyi ke nuka kekeli la ŋuti. Bena amewo katã naxɔ ase. Bena amewo katã, amegãwo tsã, ameviwo tsã, présidentwo tsã, ministawo tsã, nyɔnuwo tsã, gbegbɔgblɔ sia gbegbɔgblɔ, ame ɖe sia ɖe, yevowo tsã, ameyibɔwo tsã, ame kpokpuiwo tsã, ame ɖe sia ɖe la, ame gbegbɔgblɔ sia gbegbɔgblɔ katã la, wòaɖi ɖase na amewo katã. Menye be wòaɖi ɖase na ame aɖe eye woada asi ame aɖe da ɖi o. Ɛhɛn. Menye eyae nye kekeli la Enu ma o. ta ne Mawu ƒe ame ɖe le gbeƒã ɖem ɖe, menye be tsɔtsitɔwo ɖeɖe ye o. Ewɔ président tsã wòle eme. Ewɔ ministre tsã wòle eme. Ewɔ hunɔ tsã wòle eme. Ewɔ ame agbetɔ ƒome. Ame ɖe kpekpe nye tsã ke mle ɖi le ase Mawu ƒe nya, nye tsã mle eme. Mi katã míele eme. Ta ke to na se Mawu ƒe nya nyuie. Gbaxlẽ na mi ɛhɛ. Menye eyae nye kekeli la o. Menye Yohanes nye kekeli la o. Menye enye nye kekeli la o. Menye vinyewo nye kekeli la o. Eh, menye tekinse nye kekeli la o. Eh, menye pastor ye nye kekeli la o. Vɔ ame aɖe nye kekeli ya. Yes. Ɛhɛn. Kekeli vavã. Kekeli vavãtɔ. Si klẽna ɖe ame Na ame aɖe gblɔ be yenye kekeli la, eɖe fia be kekeli kpayɔ le eye kekeli vavãtɔ le. Enu ma dzi Yohanes le gbɔgblɔm be ebe kekeli vavãtɔ la. Ɛhɛn. Kekeli vavã si klẽna ɖe ame sia ame me la. Kekeli vavãtɔ si klẽna ɖe ame sia ame me la. Li gbɔna ɖe xexea me. Eli gbɔna ɖe xexea me. Ele xexea el. Ele xexea me. Ele xexea me. Eye wòwɔ xexea me tɔ. Eye oui. Ele xexea me. Eye wòxɔ xexea me to eyama dzi. Eye wo eye wo wɔ xexea me to eyama dzi. Eye wowɔ xexea me to eyama dzi. Wowɔ xexea me to eh, kekelia dzi. Ele xexea me eye wowɔ xexea me to eyama dzi. Ya. Eye xexea me medze sii o. Eye xexea me medze sii o. Amen. Amen. Ame agbetɔ mɔnukpɔkpɔ nye ya be ewò nadze si kekelia. C'est cette opportunité pour connaître Dieu. Viviti be atike yi ke ɖuna edzia. Le remède des ténèbres. Eye nyi kekelia. C'est la lumière. Ta ame aɖe de gbe fe va yi. Alors quelqu'un l'avait prédit. Woyɔe be Yohanes. Qui est appelé Jean. Eye eɖe gbe fe va yi. Il avait prédit cela. Egblɔ nya ma va yi. Il avait prédit cela. E, egblɔ nya ma va yi. Il avait dit cela. Eye míawo hã míva le gblɔe egbe. Et nous aussi nous continuons par le dire. Ta ame yi ke nyi kekeli enyi dela Yesu Kristo. Cette personne qui est la lumière, c'est Jésus-Christ. E, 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 kekeli ma ne le gbɔwò kpoa. Si tu as cette lumière. Enuwo katã le asiwò. Oh, tu as tout. Enu ma ŋuti Togoviwo do la da asi kekelia ŋuti. C'est pour cela que Le peuple togolais. Eh, eh, amegãwo mi mi xɔ kekelia dzi se. Oh, recevez la lumière. Eh, Togo be gouvernement mi xɔ kekelia dzi se. Oh, le gouvernement togolais reçoit la lumière. Menye marabout ɖe nyi kekelia o. Ce n'est pas les marabouts qui sont. Menye hunɔ ɖe nyi kekelia o. Pas charlatan féticheur. Menye pasteur ɖe nyi kekelia o. Pasteur n'est la lumière. Menye zokatɔ ɖe nyi kekelia o. Aucun homme de gris-gris n'est la lumière. O la te xɔ ame ɖe aƒewò me. Tu peux avoir quelqu'un dans ta maison. Vɔ ame ya ya o la xɔe ɖe dziwò me. Cette personne là c'est c'est. Kekeli ya wo me xɔnɛ ɖe aƒe me nenema o. On ne reçoit pas la lumière là. Vɔ o la xɔe ɖe agbewò me. Il faut le recevoir dans ta Abe wò aƒetɔ kple wò ɖela ene. Sauveur personnel. Eye kekeli ya la. Cette lumière. Kekeli ya ela ela ʋu ŋku na wò. Cette lumière va t'éclairer. Ela wɔe be anɔ kpɔ nu nyuie ɖe. Que tu vas bien voir. Eye le agbe ya godo la. Et au-delà de la vie. E ele ele teƒe dzram ɖo ɖi na mí. Il va, il va préparer le. Nava nɔ afi ma. Et tu vas y aller E demain. e sister brother. Oh, frère et sœur. Wò ame yi ke gbakpɔtɔ ɖe se gbea ɖe. Toi qui continue pas à écouter Ko la voix. kpɔtɔ le agbea mɔnukpɔkpɔ gã ɖe wònyi na wò. Tu vis, c'est une grande opportunité. Tso pour agbe toi. na kekelia eye na vo. Ta vie à cette lumière pour que tu sois libre. Tso agbe na kekelia eye na vo. Ta vie à cette lumière. Le pour que Yesu tu sois Kristo libre au ƒe nom de ŋkɔ me. Jésus-Christ. Ŋɔŋlɔ be kekelia klẽ le viviti me. Que la lumière luit dans la Kekeli me eh, viviti me te xɔ nɛ o. Les lumières, les ténèbres nous l'ont. No o o no no nyi Kristotɔ nusẽ la te dzɔ ɖe dziwò. Si tu es chrétien, tu peux avoir. O la te to nuwo katã me. Tu peux traverser toutes choses. Vɔ gake o ma tsi eme kpa gbe ɖe Tu ne o. vas pas demeurer dans cette O la do go le eme Tu godo. vas sortir. O ma tsi aya ɖuɖu ma me o. Tu ne vas pas demeurer. Ewò yi ke le dɔba dzi le ɖo to ma. Dans la maladie, tu ne O ma tsi dɔléle ma me tu vas pas demeurer dans o. la O ma tsi maladie. fukpekpe ma me o. O ma tsi gbegbe ma me o sia. Yehowa ne ɖe wò to le me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ɖo tom nyuie ɖe. Atikea ye mle sɔ na wò ya. Je te donne les remèdes. Jean 3 verset 19 à 21. Jean 3, verset 19 à 21. Yohanes ƒe agbalẽ eta ame etɔ̃ kpukpui wuiasieke sɔ va blaeve vɔ ɖekɛa. Yohanes ƒe agbalẽ ta ame etɔ̃ kpukpui wuiasieke sɔ yi ɖe blaeve vɔ ɖekɛa. Viviti ƒe atikea nye ya. C'est ça, les... Ke esia nye ʋɔnudɔdrɔ̃ la bena. Esia nye ʋɔnudɔdrɔ̃ la bena. Kekeli va xexea me. Kekeli ɖe eva xexea me. Kekeli ya yi ke nye Yesu Kristo Nazaretotɔ la eva xexea me. Eye amewo lɔ̃a viviti la wu kekeli la. Le esime ke kekelia va xexea me vɔ ɖe, ŋɔŋlɔ be amewo lɔ̃ nuka viviti sɔ wu kekeli la. Elabena. Elabena. Woƒe dɔwɔwɔwo vɔ̃ɖi. Elabena woƒe dɔwɔwɔwo vɔ̃ɖi abe Farao tɔ nenea. Farao elɔ vitsi be dɔwɔwɔ, elɔ vitsi sɔwu nu ka kekelia, elabe ebe dɔwɔwɔa evɔ̃ɖi. Ɛhɛn. Elabena. Oui. Ame sia ame si wɔa nu vlo la. Ame sia ame si wɔna nu vlo, enu vlo, enu vɔ̃ɖi, amewuwu, eh, eh, amewuwu, ametete ɖe anyi, eh, eh, nye menya o, eh, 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 atso ta na ame, asɔ tsu ada ame, eh, o makpɔ nɔviwò ɖe ebo ɖeke nu o, makpɔ nɔviwò si me be amegbetɔ wònye o, ye natsɔ tsu ko ade enu vlo wɔwɔ, nu vlo wɔwɔ, enu vɔ̃ɖi wɔwɔ. Nenye be nu ma le agbe me na wò kpɔa, nye be kekelia mele agbe me na wò. Wòlé fu kekelia eye ne wova ku le agbe ya mea, wòle yi ɖe dzo mavɔ me. Egbegbe ko Yesu gbe nya trɔ dzi me. Il faut changer. Hein? Ɛhɛn. Elabena ame sia ame si wɔa nu vlo la. Ame sia ame si wɔa nu vlo la. Léa fu kekeli la. Woléa fu kekelia. Ta ame yi ame yi ke lɔ̃ kekeli ɖe, ɛ ɛ etsa eléna fu vivitia. Yes, sir. Ɖo to nyuie. Me me megalɔ̃ viviti sɔwu kekeli o. Il ne faut pas aimer les ténèbres plus que la lumière. Megalɔ̃ nu vlo wɔwɔ sɔwu enu nyui wɔwɔ. N'aime pas les mauvaises œuvres plus que les bonnes. Wɔ nu nyui le dua me. Il faut faire de bonnes choses. Président wɔ nu nyui ɖe. Président fait de bonnes choses. Ministre wɔ nu nyui ɖe. Ministre fait de bonnes choses. E papa wɔ nu nyui le aƒea me. Fait de bonnes choses dans la maison. Wɔ nu nyui ame sia ame ne wɔ nu nyui. Faisons de bonnes œuvres. Pasteur ne wɔ nu nyui. Pasteur fait de bonnes Prophète œuvres. ne wɔ nu nyui. Oh, prophète fait de bonnes Ame œuvres. sia ame ne wɔ nu nyui. Que tout le monde fasse de Vɔ bonnes enu œuvres. vɔ̃ɖi wɔwɔ. Mais les mauvaises œuvres, Ne ne nyi be mi lɔ̃ nu vɔ̃ɖi mi lɔ̃ nu vɔ̃ɖi wɔwɔ. si nous aimons les mauvaises œuvres, Ekema mi lé fu enu ka kekelia. ça veut dire que nous haïssons la lumière. Ɛ ɛ ame ame geɖewo yi tsɔtsi egbea. Il y a tant de personnes qui Wolɔ̃ nu vɔ̃ sɔwu agbe nyui nɔnɔ. Ils aiment les péchés plus que la bonne. Ahasi ye bɔ ɖe hamea me. L'adultère dans Amatre bɔbɔbɔbɔbɔe. Oh, la fornication. Ekpɔ agbe yi ke nɔ mi le ɖa. Regardons la vie que nous menons. Yesu menɔ agbe ma va yi o. Tu n'avais pas vécu cette Ne wole nɔ agbe ma wo tɔgbea. Si tu vis cette vie. Aye fififi amewuwu. Le vol. La Ekema wòlé fu vitsia sɔwu kekelia. Ça veut dire que tu hais la lumière plus que la Kekelia mele mele gbɔ o. Tu n'as pas la lumière avec toi. Egbegbe ko le se gbe ya ɖe. Aujourd'hui, mais quand tu écoutes la voix. Lé fu vitsia. Il faut haïr les ténèbres. Eye naxɔ kekelia dzi se. Reçois la lumière. Nawɔ nu nyuie ɖe. Et tu fais de bonnes Le œuvres. afi sia afi yi ke nèle. Partout où tu te trouves. Ekema kekelia la nanɔ gbɔwò. Et alors la lumière sera avec Le toi. Yesu Kristo Dans be le nom ŋkɔ de me. Jésus-Christ. Meka nu yi ke me tom Peu nèle o. importe ce que tu traverses. Lɔ kekelia be Il nya faut gbɔ. aimer la lumière. Wòle ɖu ayaya. Wòle to nu me ya. Lɔ kekelia be nya gbɔ. Wɔ nu nyuie ɖe. Nɔ agbe nyuietɔ. Il faut vivre une bonne vie. E, nyɔnu ɖeka le nɔ asi Il o. faut avoir une seule femme. Ŋutsu ɖeka le nɔ Il asi faut o. avoir un seul mari. Meganɔ etsagala tsam o. Il ne faut pas te Ewò promener. hadzitɔ yi ke le ɖo tom. Toi chante qui m'écoute. Ewò yi ke le ɖo tom. Toi qui m'écoutes. Ele ehadzidzia ta. À cause de la Wòsɔ chanson. ɖokuiwò sɔ le mama me. Tu te distribues. Ne Yesu va egbe nàte ma yia. Est-ce que si Jésus vient aujourd'hui, Ne le tu gbɔgbɔ be es ye ye lɔ kekelia. que tu as aimé la Ye lumière. xɔ Yesu dzi se. Tu as reçu Jésus.